Malɛ, malɛ, ni ŋäthä Kuɔth. Cä yɛ nɛr guänh kun diaal ti yɛn thi̱n. A liak tɛ Kuoth in ci kɔn yop, kä ci kɔn bo̱th, kä ci kɔn nɔŋ rɛy ca̱ŋ mɛ walɛ. Te lɔc mi di̱i̱t kɔn la̱r kuäärä Kuoth ɔ. Ɣän dämandun Gatluak Kɔŋ. Cä ben nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c Sabbath School kɔn a liŋ. Kɛn kɔn wä rɛydɛ banɛ pal. Jɛn Kuoth Kuäär mi di̱i̱t. Cakɛ ji̱ la tɛth lɔaac Kuoth thiak. Kä cikɛ bo̱th kä cikɛ yop. Cakɛ ben nhiamdu Gua̱di̱n kɛ kui̱diɛn iku. Kɛ bi kam yiëëdu Gua̱di̱n kɛ ladiɛn. Mɛn i̱ cuɔpdiɛn lo̱cni kɔ. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gua, tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Dee kɔn kpä la tɛth lɔaac. Kɛ bo̱th kɔn rɛy ŋi̱i̱cä Sabbath School in kɔn a liŋ. Canɛ ben kä ŋi̱i̱c in bäŋuandiɛn. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn jakä cup kä ŋi̱i̱c in bäŋuandiɛn. Dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn loc jɔk kä ŋi̱i̱cni diaal tin canɛ bɛl. Kɛ ɣöö banɛ kulɛ te cuɔp lɔaac mi gɔaa kɛ jalan rɛy ŋäthkä kɛ jalan rɛy buɔk. Wee gaat Ithɛrɛl rɛy muɔ̱ɔ̱n. Banɛ jɛ ŋa̱c i̱ kɛl bä mi ce̱tkɛ jalan ɛmɛn täämɛ rɛy tëëk ɛn mi ti kɔn thi̱n. Kɛ liɛpdan kɛ Kuäär Yecu. Jaliɛn wädiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ jal mi bec bec. Mɛni kɔn bä jalan täämɛ rɛy waamɛ. Kɛ liɛpdan kɛ Kuäär Yecu. Ɛ jal mi bec bec bä mi ce̱tkɛ jal i̱ jal kɛ gaat Ithɛrɛl. Go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱thdan kɛp ɛ bum. Ce̱tkɛ jal gaan Ithɛrɛl i̱ cupkɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Juɔk i̱ caŋ i̱ canɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Canɛ ruac Kalib, canɛ jɛ liŋ kä ɣöö cɛ lat i̱ ram a bi wec ɛmɛ däk ɔ. Ɛn bä jɛ ka̱m nyaadä. Mɛni mëë cɛ jɔɔc i̱ ca wec wä däk ɛ pi̱c ɛ gat däman. Nikɛ thuɔ̱k kɛ cɛ lar kɛ jɛ ɛn ɣöö ram bi wec däk ɔ bä jɛ ka̱m nyaadä. Cuɛ ben thöp ce̱tkɛ mëë cɛ lar. Kä ci nyaadɛ cuɛ guɔ̱ɔ̱r mëë ci gua̱n ɔ lar. Mëë ci nyaadɛ wä bä cɛ wä cieŋ kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ. Cɛ wä guɔ̱ɔ̱r tin diaal i̱ kɔn tëë ca ŋi̱i̱cɛ ɛ gua̱n. Mi luni ɣöö kɔn denɛ gaat denɛ kɛ ŋi̱eec kɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa mi bi kɛnɛ tit kä bikɛ guɔ̱ɔ̱r i̱ ci kɔn kɛ jɛ. Ɛn wanɛ rɛy ɣɔaa ko̱o̱p banɛ ri̱c ɛmɛ kiɛ do̱r ɛmɛ kiɛ gaat kɔn banɛ kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö bikɛ min canɛ jek kɛ bi kɛnɛ ka̱n ala duundiɛn. Ce̱tkɛ mëë ci nya Kalib cɛ ta̱a̱ gua̱n kɛɛliw wee tekɛ gua̱n. Cɛ ka̱n kɛɛliw. Cu wä cieŋ a gua̱a̱ kɛnɛ cɔwdɛ. Rɛy ŋäthkä diɛn i̱ ci wä cieŋ jɛ. Nɔmɔ nyuthɛ kɔn ɣöö banɛ bi kɔn a ŋi̱eec gɔw. Kɛ dɔ̱ran kɛ gaat kɔn kɛ rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Kɛ banɛ kɛ nyuɔ̱th thuɔ̱k. Jɛn i̱ canɛ liŋ ni kɛ juɔk i̱ ci wä in ɣöö ŋi̱i̱cdan kɛ gaat kɔn gɔaa ɣöö banɛ ŋi̱eecni gaat kɛ mi gɔaa mi bi kɛn guɔ̱ɔ̱r. Ŋä walɛ banɛ ruac kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Banɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa bä banɛ jɛ lɛ liŋ kä ŋi̱i̱c in bäŋuandiɛn. Ce̱tkɛ mi canɛ liŋ ni. Banɛ ruac kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cɛ tha̱a̱ŋ ni riɛk muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ŋuni tëë la riɛk tëë ci gaat Ithɛrɛl kɛ jek. Kɛ wädiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kä mun canɛ jɛ ŋa̱c i̱ mun mi ci Kuoth a rialikä kɛ ɣöö bɛ ka̱m kɛ la muc. Wädiɛn kɛn kɛ wä baaŋ Cikɛ wä rɛy muɔ̱ɔ̱n. Cikɛ mun jek. Kɛ ti bɛc bɛ̈ɛ̈c di ci kɛn kɛ jek. Ɛ jɛn banɛ ruac thi̱n ɣän täämɛ ɣöö kɛ ŋuni. Ci kɛn kɛ jek tɔ̱ɔ̱ni rɛy jal yɛn. Kä mun ɛŋu ci kɛn lät kä jɛ mɔ. Kä mi muɔ̱ɔ̱n tɛkdan ɛ Jacua cio̱k 13 bɛth 1 wä ni kɛ 7. Tëëkɛ ruac mi ca lat. Ɛ Kuoth cɛ lat Jacua. Ɛ jɛn ɛnɛ kä bɛth 1. Täämɛ gua̱a̱th ëë ci Jacua kua̱r wut mi di̱i̱t. Cu Kuoth Nhial ɛ jiök i̱ ji̱n ɛn täämɛ ci la wut mi di̱i̱t kä ci dɔ̱ŋ ɛ yum. Kä pek rööl mi di̱i̱t ŋotdɛ piny. Kɛnɛ jɛn i̱ thuk kɛ ka̱p. Nɛmɛ ɛ ruac Kuɔth kɛnɛ Jacua. Kɛ gua̱a̱th i̱ Jacua cɛ tha̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱n cɛ jek kiɛ käp. Kuoth ku jiök ɛn täämɛ cɛ ji̱n wut mi di̱i̱t. Kä mun tha̱a̱ŋ ni jak piny. Jɛ ruac i̱ lät Kuoth ɛ Jacua. Kä bɛth 2. Kä nɛmɛ jɛn pek rööl in ŋot piny. Kä mi bia ka̱n jɛn rööl Palɛthin kɛɛliw kɛ rööl ji̱ Gɛrcur kɛɛliw. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ yɛ ci Kuoth ɛ la̱t Jacua. Ɛn pek muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ŋot piny kä bi kɛn ɛ nyɔk kä bi kɛn ɛ ka̱n bä. Ɛn rööl ji̱ Palɛthin kɛɛliw. Ci Kuoth ɛn jiök i̱ rööl ɛmɛ bɛ ŋot bä bi ka̱n ala duundu. Mi kuɛn kɔn ɛ bä piny kɛɛliw. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ lat Kuoth ɛn ɔmɛ kɛ ɣöö nyuthɛ ni Jacua ɣöö mun ɛ ci jekɛ ŋot tha̱a̱ŋ ɛ piny duundɛ ɣöö jɛn bi ka̱n bä kiɛ ba duundun. Mi kuɛn kɔn bɛth 7. Ɛ jɛn ɛnɛ kä täämɛ ɛn mun puɔ̱nydɛ dɛɛr ni jɛ. Kamä do̱ri gaat Ithɛrɛl da̱ŋ bäŋuan kɛnɛ tha̱a̱ŋ döör Manatha. Jacua cio̱k 13 ɛmɛ kɛɛliw. Rot ɛn ta̱a̱ ɛ da̱a̱k kɛ mun kɛ jɛ. Mi da̱a̱k kɛ mun kɛ gaat Ithɛrɛl kiɛ kɛ do̱ri Ithɛrɛl diaal. Ɛ jɛ lɛt ɛ kɔn ɛ ciɛ kuɛn kɛɛliw cio̱k 1 wä ni kɛ 7. Lat ɛn dɛɛk muɔ̱ɔ̱n. I̱ ci Kuoth Jacua jiök i̱ mun jɛnɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ ɛ ŋot ɛ piny. Duundɛ ɣöö pek ɛ ŋot piny ɛ mi ciɛ kuɛn ɛ täämɛ kä bɛ̈n ɛ tɔ kɔ̱kiɛn ɛ tɔ. Ci Kuoth ɛ lar ɛ bä ŋot kɛ mi ka̱a̱pɛ jɛ ɛ ɣän. Bä ko̱rɛ bɛ nyɔk ɛ tɛr ɛ ɣän. La bi Kuoth bɛ ko̱r muɔ̱ɔ̱n bɛ tɛr ɛ jɛn bɛ ŋot kämɛ jɛ gaat Ithɛrɛl. Ce̱tkɛ ta̱a̱ i̱ jɛɛlɛ kɛ jɛn i̱ tɛɛr ɛ ko̱riɛn kɛ jɛ. Ci Kuoth ɛ lat ɛn ɣöö pek ɛ ŋot ɔ ŋot ɛ ba duundun bi yɛn ɛ ka̱n. Cɛ Jacua kulɛ jiök ɛn ɣöö mun bi da̱a̱k kä do̱r gaat Ithɛrɛl diaal kɛ gua̱thkiɛn diaal. Ce̱tkɛ mëë ci Kuoth ɛ la̱rɛ ci Jacua la̱t ni kɛ pekdɛ. Kɛn Jacua kɛnɛ rɔ moc kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö mun kɛɛpɛ jɛn kiɛ jɛn tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö ba mun kɛp. Kɛnɛ la̱t inɔ cɛ la̱t ni kɛ päl piny kɛ cɛ dɛɛk kä gaat Ithɛrɛl kɛ gua̱a̱thdɛ. Ce̱tkɛ mëë ci Kuoth ɛ la̱rɛ dɛɛk ni jɛ kä do̱r gaat Ithɛrɛl diaal. Ɛmɛn pek ɛ ŋot mi luni ɣöö ɛn mun ci Kuoth ɛ ka̱m kä gua̱a̱th ɛn te thi̱n mɛni gua̱a̱th ɛ ŋot. Ci Kuoth ɛ ka̱mɛ kɛɛliw ɣöö bi dääk kä do̱r gaat Ithɛrɛl diaal. Gua̱a̱th ca kɛp ɔ mɛni gua̱a̱th ɛ ka̱n ɛ kɛp. Kɔn kulɛ ŋa̱c diɛn ɣöö gaat Ithɛrɛl tɛɛr kɛn ko̱r kä kɛn kɛ nɛy ti ka̱n ŋi̱eec. Dee kɛ mun kulɛ käp i̱di? Kɛ nɛy ti thil buɔ̱m ko̱o̱r. Thilɛ kɛ lua̱ŋ mi dee kɛn ɛ tɛɛr ko̱o̱r. Kɛn bä cikɛ nɛy ti ca ŋɛɛc kɛ ta̱a̱ deekä kiɛ kɛ ta̱a̱ ko̱o̱r. Kiɛ kɛ ca̱a̱p diaal tin la la̱tkɛ tin dee mun tin dee jek ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö jiɛnɛ kä Egypt ti kɛnɛ la kuany kiɛ la̱a̱t ti jiɛnɛ kɛ rɛy peckä. Kɛ ɣöö ci Kuoth cuɔ̱cdiɛn nɛn kiɛ cɛ cuɔ̱cdiɛn liŋ, Kuoth kɛ cu woc. Kɛ ɣöö bɛ kɛ naŋ mun in cɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ kɛ ka̱m kɛ. Tekɛ rɛy pɛɛckä kä Egypt ala nɛy ti ka̱n ŋi̱eec ti thil lua̱ŋ köör. Dee kulɛ tuɔɔk di ɛn ɣöö dee kɛ wä nyieny kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ca ŋi̱eec ti tekɛ lua̱ŋ köör. Kɛn thilɛ kɛ ca̱a̱p kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛn gaa ruɛl cikɛ tekɛ run ti ŋuan kiɛ run ti kur ti ŋuan kä Egypt. Tekɛ pɛɛckä. Thilɛ kɛ lua̱ŋ in dee kɛn ca̱p köör dee kɛn ɛ lua̱ŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ köör la ti kɛ ca̱p. Mi dee kulɛ wä juɔc ram min gua̱n tɛɛr. Bi ca̱a̱p kiɛ plani bikɛ rialikä. Ti bi kulɛ wä juɔc ram min nyiee yɛn. Kä yɛn bä yɛn ɛ tekɛ lua̱ŋ köör kɛ kuak. Ɛn bi yɛn ɛ kulɛ wä tiam ni ɛn tɔ. Kɛn thilɛ kɛ ca̱a̱p ɛ tɔ kä thilɛ kɛ lua̱ŋ köör mi dee kɛn ɛ wä tɛɛr köör. Mi dee kɛn ɛ wä tiam naar i̱ köör. Ca wä cäŋ kɛn ji̱ Egypt bä. Tëë jiɛn kɛ thi̱n. Tëë tekɛ dëëcni ti ŋuan. Kä tekɛ dëëcni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Kä tekɛ lua̱ŋ köör. Ci kɛn ji̱ Kanaan ci kɛn a dee ma̱k a bi kɛn wecdiɛn bi kɛn a däk. Ci kɛn a dee ɣɔ̱n i̱ bikɛ wä nyieny kɛ ji̱ Kanaan. Cäŋ ni mëë kɛ dëëcni ti ca ŋi̱eec ti tekɛ lua̱ŋ köör. Ci kɛn a dee mɛn ɣɔ̱n ni ɣöö dee kɛ wä kä Kanaan. Kɛ ɣöö ji̱ Kanaan kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kä kɛn wecdiɛn wec mi ci kɛn ɛ tɛth. Ci kɛn ɛ kal, ci kɛn ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn ɛ moc kɛ päny mi di̱i̱t mi ca dee luäŋ kɛ däk ɛ raan. Ɛ cäŋ cia rɔ rial kä di. Ku la mi gɛy naath ɛ di. Ɛn ɣöö ci nɛy di jiɛn ɛ la kuaany. Cikɛ wä rɛy wec mi ci ji̱kɛ cikɛ rɔ rialikä ɛ ci kɛn ɛ tɛth. Kä tekɛ lua̱ŋ köör cu kɛn wä jɛ ma wä däk. Kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ci wecdiɛn ci kɛn ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä tekɛ kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö Kuoth ɛ Kuoth mi buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ cɛ dee min tuɔɔk ɛn ɣöö dee mun mi dee ji̱kɛ kɛ lua̱ŋ köör dee wä däk kɛ nɛy ti jiɛn ɛ kɛn pɛɛckä. Nɛmɛ ci gaat Ithɛrɛl ɛ dee ɣɔ̱n kɛ lua̱ŋdiɛn kɛ rɔ̱diɛn. Ci kɛn ɛ dee min ɣɔ̱n kɛ lua̱ŋdiɛn kɛ rɔ̱diɛn mi ciɛ lua̱ŋ Kuɔth. Mi ciɛ ɣöö ti Kuoth kɛɛl kɛ kɛ. Mi ciɛ ɣöö kɔc luaac Kuoth. Ci kɛn ɛ dee lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ wec ɛmɔ dee kɛn ɛ lua̱ŋ kɛ ka̱p. Ɛn ni kɔc luaac Kuɔth kärɔadɛ. Ɛ jɛn ɛ jek kɛn ɛ mun ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ tekɛ lua̱ŋ in Kuoth kä ba mun ɛmɔ ba cieŋ ɛ gaat Ithɛrɛl. Ɛ ɣöö cuɔpdiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ cikɛ cop rɛy muɔ̱ɔ̱n ɣöö kɛn bikɛ wä cieŋ amal. Bikɛ wä cieŋ amal rɛy muɔ̱ɔ̱n ëë ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ. Bi kɛn wä cieŋ thi̱n kɛ mal. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ yɛ ci Kuoth rɔɔdɛ nyuur kɛ jɛ. Nhiam gaat Ithɛrɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn Kuoth ëë tɛɛr ko̱riɛn. Nɛmɛ nyuthɛ kɔn ta̱a̱ kɛn kä min jäl kɔn thi̱n täämɛ. Kɔn thilɛ mi dee kɔn luäŋ kɛ kui̱ kɛnä min tekɛ kɔn täämɛ. Mi kuɛn kɔn ji̱ Ɛpɛthɛth ciök 2 bɛth 8 kɛnɛ 9. Ɛ jɛn inɛ kɛ ɣöö kɛ puɔ̱th baaŋ Kuoth ca yɛ kɛn kɛ ŋa̱th. Kä mɛmɛ ci lät yɛn ɛ muc kä Kuoth. Bɛth 9. Ci luɔt lätnikun a thilɛ ram mi dee rɔ liak. Nɛmɛ ci Puɔl ɛ la̱r kɔn ɛ ɣöö kɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth ca kɔn kɛn kɛ ŋa̱th. Kä nɛmɛ ci lät kɔn ɛ muc kä Kuɔth. Mɛ ka̱n kɛ kɔn ɛn täämɛ ci lät kɔn ɛ kɔc luaac Kuɔth. Kɛ canɛ dueer kɛ kɔc luaacdɛ Kuoth ci kɔn bi luɛl kɛ Kuäär Yecu. Ca Yecu ŋun kɛ kui̱dan kɛ bi kɔn bi luɛl kɛ dueer ɛ canɛ la̱t. Nɛmɛ nyuthɛ ni kɔn ɣöö thilɛ kɔn lua̱ŋ mi dee kɔn lät ka̱n. Ɛ ni kɔc luaac Kuɔth kärɔadɛ. Yecu ŋun kɛ Yecu Kritho. Ɛ jɛn ɛ kɛn kɔn. Pɛrɛ Yecu jɛn ɛ ca ŋun ɛ la muc. Kɛ ɣöö banɛ kɛn. Jɛn ɛ ca ŋun ɛ la muc kɛ ɣöö banɛ kɛn kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ci Kuoth cɛ mun cɛ ŋun ɛ la muc kɛ gaat Ithɛrɛl. Mun ci Kuoth a yac kɛ ɣöö ba ka̱m kɛ ɛ la muc kä kɛ kɛn gaat Ithɛrɛl. Cɛ ŋun ɛ la muc. Ɛ jɛn ce̱tkɛ mëë ci Kuoth a yac bä ɣöö bɛ Yecu Kritho bɛ ŋun la muc kɛ kui̱ kɛn ŋa̱dan. Ca pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ i̱ ji̱ gaat Ithɛrɛl mun kɛ jɛ. Kɛ ci Kuoth a ka̱m kɛ la muc mi cɛ rialikä. Ɛ cäŋ ni mëë cikɛ ja̱a̱r rɛy ri̱ŋni. Kɛn Kuoth rɔɔdɛ gua̱th kɔɔriɛn kɛ kui̱ yiëëcädɛ. Ci Kuoth ŋuɔ̱t kɛ mi cupä kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kɛ cɛ ma ruac i̱ dan nɛy cɛ lat kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn ŋotdɛ mi ti̱i̱dɛ jɛ. Ɛn ɣöö ba yɛ dhil ka̱m mun ɛmɔ kä ba duundun. Cɛ ya̱c ɛmɔ cɛ rɔm kä cɛ ti̱i̱t kä cɛ ka̱m kɛ. Cu mun cu ŋun la muc. Mun ni dee kɛ wä thi̱n baaŋ ci kɛn ko̱r ci kɛn tɛr. Duno kɛ thil duth kä dieth. Kɛn kɛ wä cirkɛ mëë ci Kuoth lar. Kä nyɔk lɛn ŋuan ciök kä 9 bɛ 5. Ɛ jɛn ɛnɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋdun kä ci ɣöö cia rɔ mat ɛnɔ bia wä cieŋ kɛ yɛ muundiɛn. Ɛ kɔc lɔaacdiɛn kɛn dör tɔ̱tɔ̱. Ɛ kɔcdiɛn kɛn dör tɔ̱tɔ̱. Juuc Kuoth Nhial kɛ raar nhiamdun kɛ ɣöö ba riet i̱ cɛ lar. Bɛ riet i̱ cɛ lar guuri ni Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob bɛ jɛ tim. Nɛmɛ jɛ ruac i̱ ci Kuoth lat. Cɛ yac i̱ dan i̱ cɛ yac rɔ kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn ci Kuoth ŋot kɛ mi ti̱i̱t jɛ. Cu mun mɔ cɛ cu ka̱m kɛ la muc. Kɛn ka ruel ko bikɛ bi lɔcdiɛn bɛ tɛɛth. Rɛy muɔ̱ɔ̱n ci Kuoth a ka̱m kɛ. Kä muc ci Kuoth a ka̱m kɛ. Bikɛ ŋɔaani diaal tin go̱o̱r Kuoth kɛ bi kɛn dhil la̱t. Kɛ cieŋdiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n. Bikɛ ŋɔak diaal bi kɛn kɛ dhil la̱t ɛ gɔaa kɛ cieŋdiɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ta̱a̱diɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ bɛɛrɛ bä ce̱tkɛ ta̱a̱dan kɛ wädan leekä. Kɛ nhök kɛnɛ luth. Bi kɔn cu cieŋ rɛy kuäärä Kuɔth. kɛ ciaŋ ŋäth kɛn mi ci nɔmɔ. Mi ti kɔn kɛ ciaŋ nhökä kɛnɛ luth. Ba kɔn cu ley ala nɛy ti gɔw. Ɛn ɣöö bi gaat Ithɛrɛl bikɛ mun jek. Bikɛ wä rɛy muɔ̱ɔ̱n ɔ puɔth baaŋ kä Kuoth. Ɛ kɔc luaac Kuɔth. Ɛ puɔth baaŋ i̱ ci Kuoth ɛ ka̱mkɛ. Ka̱m Kuoth ɛ muc ɛmɔ ni kɛ kɔc luaacdɛ. Lon ɣöö ɛ puɔth baaŋ Kuɔth. Ɛmɛ jek kɛn ɛ mun. Ɛmɛni kɔn bä. Kamdan kɛ tik ɛmɛ. Kɛ banɛ tik mi do̱ra banɛ jek kɛ ŋa kɛ Yecu Kritho. Pɛrɛ bä kɛ thop i̱ ca kam mun. Mi ca gaat Ithɛrɛl kam mun kɛ jɛ. Ɛ puɔth baaŋ puɔth mi thop mun kɛ jɛ. Mɛni kɔn bä wä da̱ŋ rɛy kɛn kä. Tëëkɛ nɛmɛ ɛ puɔth baaŋ bä kä Kuoth. Mi ci Kuoth ɛ kam kɔn kɛ Yecu Kritho. Ɣöö kɔn banɛ jɛ ŋäth ca kɔn ka̱m mi gɔaa. Ca kɔn ka̱m mi gɛy naath. Mi ci kɔn rɛl luäŋ ɛ jek. Duŋni ɣöö mi ken kɔn ɛ ti̱i̱t. Dee ŋuɔ̱t bä. Ɛ puɔth baaŋ ca ka̱m kɔn. Ɛ ka̱n tëëkɛ mi ca ka̱m kɔn. Mi ken kɔn ɛ ti̱i̱t dee ŋuɔ̱t bä. Dee bath. Ɛ ka̱n ɛ gɔaa ca ka̱m kɔn. Mi kɛn kɔn a ti̱i̱t a gɔaa. Duŋni ɣöö mi canɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r, mi canɛ jɛ ŋäth ca kɔn kɛn kɛ Yecu Kritho. Banɛ puɔth baaŋ ɛmɛ, banɛ jɛ jek la duundan. Ce̱tkɛ mi ci gaat Ithɛrɛl kɛ puɔth baaŋ Kuɔth cikɛ mun jek la duundiɛn. Nɔmɔ tiɛni jɛ. Ɛn ɣöö ca kɔn kɛn kɛ Yecu. Kä Pilipay ciökä 2 bäth 12 lat ni kɔn ɣöö banɛ riaw kɛ buay rɛy wa. Rɛy wa ti kɔn thi̱n kɔn buay ala nɛy ti gɔw. Kɔn ti kɛ luth kɔn dual kɛ mi ci Kuoth a lar. Kɛ Ɣibru ciök 12 bäth 28 bä. Jɛn kɛ kui̱c ɛmɔ mi canɛ ciɛŋ, mi canɛ ciaŋ kuäärä, mi canɛ la̱th jek. Kuanɛ Kuoth la tɛth lɔaac. Kɛ palan kɛ jɛ kɛ luth kɛnɛ dual. Amen. Nɛmɛ jɛn ɛn banɛ lat. Kɛ banɛ Kuoth la tɛth lɔaac kɛ palan kɛ jɛ kɛ luth kɛnɛ dual. Banɛ jɛ luɔth, banɛ dual kɛ jɛ Kuoth. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛ kɔn kɛn. A liak tɛ Kuoth. Jɛn gua̱a̱th dee kɔn pek thi̱n nɔmɔ. Bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɔn palnɛ. Lɔcdɛ tɛth Kuoth thia̱k kɛ cikɛ bo̱o̱th kɛ cikɛ yop. Tɛnɛ kɛɛl kɔn diaal kɔn diaal tɛnɛ thi̱n. Luaŋ bä kä ji̱. Cu di Yecu Kuäär bä di. Amen.